Ҫак эрнерен районсем хушшинче автобуссем чупма пуҫларӗҫ. Коронавируса пула вӗсен пӗр вӑхӑт ҫӳреме чарнӑччӗ. Ҫуркуннепе ҫулла вара автобуссемпе усӑ куракансен йышӗ яланах ӳсет. Эппин, инкексен шучӗ те нумайланма пултарать. Вӗсене чакарас тӗллевпе ҫулҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗ тата транспорт министерстви рейдсем ирттереҫҫӗ. Автобуссен юсавлӑхне, халӑха турттарма ирӗк пуррине тата коронавирусран сыхланмалли йӗркене мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те, кирек епле ҫанталӑкра та ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки манмалла мар. Ҫул ҫинче тимлӗ пулни, водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем ятарлӑ йӗркене пӑхӑнни ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшать. Чылай чухне асӑрхануллӑ пулни пурнӑҫа та ҫӑлса хӑварма пултарать. Пассажирсем шӑпах та хӑйсен пурнӑҫне, сыхлӑхне автобус водительне шанса параҫҫӗ-ҫке. Автобуссене тӗрӗслетпӗр, таксисене тӗрӗслетпӗр. Вӗсен ирхине врач тухнине, ирхине механика тухнине тӗрӗслетпӗр, технически исправно техникӑна мӗнле выпускать тунине тӗрӗслетпӗр. Кирлӗ документсене тӗрӗсленисӗр пуҫне ятарлӑ приборсем вара автобуссен ҫитменлӗхӗсене палӑртма пулӑшаҫҫӗ те. Канаш тӑрӑхӗнче иртнӗ черетлӗ рейд ҫитменлӗхсем чылай пулнине палӑртать. Питӗ нумай технический неисправностсем автобуссем ҫинче водительсем допускать тӑваҫҫӗ. Технический неисправность колесосем урӑх, резинӑсем пӗр осьсинче лартаҫҫӗ, урӑх резинӑсене лартаҫҫӗ. Ременьсем ҫыхмаҫ, водительсем пассажирсем те ременьсем ҫыхмаҫ. Ҫавӑн пек. Алӑксем уҫӑлмаҫ, запасной выходсем уҫӑлмаҫ, вӗсем уҫӑлмалла вӗсем. Экстремальной ситуацисенче вӗсем алӑксем, запасной выходсем уҫӑлмалла. Вот ҫавӑн пек нарушенисем допускать тӑваҫ пирӗн водительсем. Кӗске вӑхӑтрах ҫул ҫӳрев инспекторӗсем 9 протокол ҫырчӗҫ. Транспорт министерствин ӗҫченӗсем вара коронавируса хирӗҫ йышӑннӑ йӗркене мӗнле пӑхӑннине хак пачӗҫ. Шел те, ку енӗпе те ҫитменлӗхсемсӗр мар. Хӑш-пӗр пассажирӑн маска ҫук, теприсем автобуссене вырӑн сиктерсе мар, кашни сак ҫинех ҫынсене лартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Богдана Дойникова, Юрий Марков.